Quand le pain est trop vieux, on le prend puis on le met dans le toaster. La confiture, du beurre de pinot. Mon père disait sauvez-moi la croûte. On est des Acadiens puis on est fiers de ça. On n'est pas québécois. À moitié anglais puis à moitié français, on bûche dans la mer puis on pêche dans le bois.